Aduh, ini. Nah, menurutkan sudah. Sapali baik. Lalu dibacakan ayat Al-Quran dengan seiringan bilang Allah bagaimana innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alhamdulillah. Bakal nambahan kalimat Quran zadatuhum imanan. Innamal mu'minuna ciri ciri mukmin nalika dibacakan Al-Quran Allah innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu di surat Al-Anfal dengan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum bakal itu sakit wajilat qulubuhum wa idza tuliyat ayat zadatuhum imanan wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Banyakna nalika dibacakan Al-Quran berdoa lain harus doa macam tapi kalau dibaca berdoa macam ada ayat Al-Quran dan kali masuk samarangan Allah ayo Allah jaga kopi jadi balikin beres minum
masdar. Mulut tidak isi makan, nandakeun tempat. Makan teh lain satu, ya. Tadi itu berapa makan teh bahasa Arabnya makan teh tempat. Jadi mulut tidak isi makan, tentukeun tempat dilahirkeun Rasulullah sallallahu alaihi. Di mana dilahirkeun anak? Di kota Mekah. Nah, apa di kota Mekah? Mandi Mekah ke wasatul bilad. Tengah-tengahnya dunia. Mau mungkin di Curug, mau mungkin di LG, mau mungkin di Cigomong, mau mungkin di mana? Di Cibadak. Tapi di mana? Di Mekah. Berarti Mekah adalah wasatul bilad, tengah-tengahnya dunia. Berarti kapal pulau ke Eropa caket, kapal kidul ke Afrika caket, kapal wetan ke Asia caket. Mentah bulan sholat teh